Быйылгы 2022 сыл Россия норуоттарын культуратын үйэлээх баайын сылыгар ананар. Онтон саха тылын төрүт культурата олоҥхо тылын баайыгар олоҕуран сайдан кэллэ. Бүгүҥҥү биэриибит Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһыгар Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреатыгар олоҥхону толорооччу Гаврил Гаврильевич Кольцевка ананар. Биһиги устудиябытыгар кини туһунан кэпсии кэллэ Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Анатолий Павлович Николаев. Эйэ, дьол, доҕордоһуу! Дружба! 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 Үтүө күнүнэн, Анатолий Николаевич. Бу күннэргэ Гаврил Колесов тоҕуһуон сылыгар аналлаах элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Колесовы билэриҥ буолуо, биир кэмҥэ үлэлээтэҕим даҕаны кини туһунан кылгастык бэйэн санааҕын биһигини кытта сэһэргэһэргэр ыҥырабын. Биһиэхэ маннык тарелка араадьа баара, араадьыйа баар этэ былыргы. Ону туран буоллаҕына, кини олоҥхолуурун куруук биэрэллэр этэ. Ону истэн, ону үтүктэ атаан, хөп туа, хайда эрэ ити остуоруйа курдук буолла. Ол саҕана биһиэхэ театр да кэлбэт, туох да көстө, телевизор да суох буолла. Ол саҕана хантан кэлиэҕэй? Инньэ гынан ол дьэ ол араадьыйаттан дьэ ол Гаврил Гаврильевич барахсан кини ырыатыттан, кини ыллыыр образтарыттан хайда эрэ бу оҕо бэйэтин өйүгэр мэйиитигэр онно образта чочуллаллар быһыылаах эбит билигин өйдөөн көрдөххө. Ону үтүктэн дьэ хайда эрэ дьэ кини били хайда эрэ ыллыы турарын бэйэҥ бэйэҥ оҥорон көрөҥҥүн дьону үтүктэн муҥнанар буолар этибит. Онтон 69 сылтан Москваҕа баран үөрэнэбит, 74 бүтэрэн кэлэбит. Ол саҕана Гаврил Гаврильевич туран буоллаҕына Всероссийское театральное общество диэн баар этэ. Онно председателинэн үлэлээбитэ. Ол биһи үөрэнэр кэммитигэр Москваҕа Шепкин атын театральный училище хаста тэгэлэһиллибитэ. Оҕолору көрсө. Онно аан бастаан көрдөххө, хайдаара сытыы баайы харахтаах, үчүгэй өттүнэн дьик гынар киһитэ хайдара баттаҕын бурдук онньон көбүһэ-көбүһэ дьэ капсаан-үпсээн туохтаан бардаҕына хайдара киһини бээтир ылан баай ылан ылан кээһэр киһи этэ. Сүргэтин көтөҕөр. Киһи сүргэтин көтөҕөр. Онно төһө кыалларынан элбэҕи ылаҥҥыт, оскуолаҕытыттан элбэҕи ылаҥ кэлэҥҥит дьэ бу биһиги Сахабыт сирин театрыгар онно онно үлэлээҥҥит бэйэҕит норуоккутугар хайаан да тугу эрэ үтүгү кэрэни аҕалыахтааххыт диэн куруук оннук этэр этэ. Бу кини театрга үлэлиир киһи быһыытынан сыанаҕа эһигиттэн ханнык хаачыстыбалары ирдиир этэ уонна бэйэтэ ханнык хаачыстыбаны өрө тутааччыны? Үөрэх диэн туспа. Онтон бу сыанаҕа кэлэнэн уобарас айыҥ диэн олох туспа. Онно А букваны уруйбут буоллахха манна атын. Ол быһыытынан итиннэ ити дьээбэлэрдээх эбит. Ону биһигини бытыстарын үөһүгэр түһэрэн түһэрэн ыланнар дьэ хайда эрэ бүөбэйдээн бүөбэйдээн ол Гаврил Гаврильевичтаах курдук эптэ туохтааннар эбэһээт иннэ кэлэн куруук сибигинэйэрдэ. Тойом, эн манна манна гыныахха наада этэ. Маны манна туохтуохха наада этэ диэн эбэһээтинэ туохтааччы. Иннии көлүөнэ ахыллааччы постоянно. Иннии көлүөнэ ахыллааччы. Даже бу биһиги театрбыт иһигэр кини олох олох чопчу олох атын киһи этэ хайда эрэ туспа киһи олоччу үөһэ ыллар киһи туттарынан хаптарынан диэн буотах өссө ол кини бэйэтин бу тугунан олоҕунан дьаһаҕынан уонна олоххо сыһыанынан дьоҥҥо тугу эрэ кэрэ эйгэни биэрэ сатыырынан олох туспа киһи этэ айылҕаттан дьэ интириэһинэй талааннаах киһи эбит быһанаан көрдөххө билигин биһиэхэ итинник актыыбынай позициялаах, олох чисто актыыбынай позициялаах. Мин бэйэм туспар диэн буотах. Мин бэйэм бу норуотум туһугар, саҕам сирим туһугар, дойдум туһугар диэн хайдах эрэ эппит-тыыммыт киһи билигин ахсааннаах буолуо. Оо, хайчыт, кэпсээнньит, Суруйааччы союзтарын чилиэнэ, өссө педагог, кэнники өлүөн аҕай иннинэ музыкальнай училищеҕа бу именно норуот ырыата хайдарын тайдарын туһугар онно бэйэтэ учуутал быһыытынан үлэлии иһиллибитэ. Дьикти үөрэтэр туохтаабыт, манералаах, стиллээх эбит. Эһиги мин курдук ыллыы сатаамаҥ диэт. Интириэнэй вот. Эһиги бу эйиэхэ бэйэҕитигэр бу айылҕаттан бэриллибит туспа эйиэхэ кылааттааххыт диэн. Ону мене олорулбат буоллахта. Хин туойар, ыллыыр, кылыһахтаах олорулар буоллахтара дии. Онтукутун сайыннарыҥ. Бу миэнэ саамай олох сөптөөх туох иитии, үөрэтии. Билигин туран биһиги сорох учууталларбыт бары бэйэлэрэ хайдах гыналларын ону оҥотторо сатыыллар. Ол хайдах эбитэ буолла үөрэтиигэ биир өттүнэн бастакы холобур били оҕо хамнанарыгар, аһылларыгар наада буолла гынан баран бэйэтин суолунан барар быдан ордук буоллаҕа. Онтон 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 биллэн турар туох буоллаҕа дии арый туспа холору оннук төһөннөн элбэх оннук кырааска баар буолар даҕаны хоччоннон биһиги ити күөн туттар олоҥхобут күөн туттар оһуохайбыт кылыһахпыт өссө сиэдэрэй буолуон сөп. Онтон бу кинини буллаҕына аан маҥнай дьэ бу мелодия диэн студияҕа олоҥхону толорбута, таххыбыта дииллэр дии. Дьэ ити туһунан Алтон аҕыс сыллаахха. Дьэ эрэ. Дьэ 61 сыллаахха эмиэ олоҥхону хуруттарбыт эбит. Ол улаханнык тохтоммотах, онтон 60 сыллаахха ити Ньургун Дьурулуйа Ньургун Боотура. Ити өссө үчүгэйдик сыаналаммакка иһиллэр дии саныыбын мин. Кини улуута итиннэ ыттар. Бу олоҥхону өптуа ол саҕанааҕы техническэй да сайдыыбытыгар киллэрэн, суруттаран олоҥхону үйэтитии. Кини тыыннааҕар наһаа оннук улаханнык сыаналамматах дуу, хайдах дуу, ону билигин ол туһунан кэпсэтэр наада олох буолуо гынан баран, дьэ мин син сылдьабын, көрөбүн, истэбин. Билигин хайда эрэ били киһи олоҕу-дьаһаҕы, сайдыыны барытын туох эрэ кытта тэҥнээн көрөҕүн. Оннук батта. Оннук. Ол иһин туран буолла холобур мити ырыаһыттары кинилэри ити олоҥхо күрэхтэһиитэ баран истэрбэр наар Гаврил Гаврилович тохтугун туруорабын. Хайдаах эбиттэрий тэҥнэһэҕит дуо диэн. Аны Гаврил Гавриловичка тиийэр кини кэнниттэн тиийэр билиэн мин көрдөх олоҥхоһу суох курдук. Оччолорго политиката ураты буолан бу Ньургун Боотур кини уһуллан хаалларбыт материала тарҕаммакка хаалбыт быһыылаах. Онтон билигин дьэ бу 2006 сылга бүтүн аан дойдуга ЮНЕСКО нөҥүө киирэн олоҥхо шедевр быһыытынан киирдэ дии. Бу манна өрө тутан дьэ бу кини олоҥхото дьэ норуокка таххаан, дьон-сэргэ сэҥээрэн эрдээҕэ дии. Эһиги театргытыгар билигин бу олоҥхону хайдах көрөҕүт? Биһиги театрбыт биллэн турар олоҥхо театра диэн баар. Бу быйыл 11 12 сылла кини итинэн олох ыкса олоҥхоннон эрэ дьарыктанар буоллаҕа дии. Онтон Саха театра олоҥхоннон дьарыктаммат диэҕи баҕарыллыбат. Олоҥхоҕо олоҕурбут араас туохтары айымньылары туруорар бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран олоҥхону Гаврил Гаврильевич курдук туруорар оннук олоҥхолуур. Кини олоҥхоһут эптуа. Кини импровизатор олоҥхоһут. Оннук олоҥхоһут билигин мин кырдьык көрбөппүн. Холобур, ити Ньургун Боотур олоҥхотугар ыллыыр уобарастара, геройдара олох бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспаттар этэ. Ол биир киһи толорор. Биир киһи. Баар олоҥхо туга күүһэ онно буолаарай? Олоҥхоһут диэн бэйэтэ режиссер, бэйэтэ худуоһунньук, көстүүмүн барытын бэйэтэ оҥорор. Бэйэтэ ырыаһыт, бэйэтэ гример, бэйэтэ театр одного человека. Биир киһи театра. Ону дьэ бу кини хайдаар эти айылҕаттан бэриллибит сүдү. Мин мин олох сүдү итинник билигин баара эбитэ дуһуоҕа эбитэ улааннык көстө илик буолаа итинник айылҕаттан бэриллибит туохтаах дааннайдаах киһи. Олох дьикти киһи этэ. Олох дьикти киһи этэ. Көрөн истэн саҥаран иҥэрэн эттэ уонна ол уобарастарыгар киирэн туохтаан киирэн бардаҕына олох киһи хайда эрэ киирэ били эриэн моҕой кыыл кутуйаҕы маннык манныгынан баран айаҕар аҕаламы истэн кэбиһэрин курдук киһи маннык киирэн Иһигэр киирэн хаал умсугутуулаахтык кэпсиир дии. Оннук оннук ээ барахсан. Хайдара баттаҕын суоннук анньан кэбиһэр сыана кэннигэр холобур хайдах киирэн хоруйан көрөөччүбүт сыана кэннигэр киһи буоллаа дии. Настырыанньалаах буолуон сөп, настырыанньата буох буолуон сөп, баҕар кыратык тумулуу да иһиллэрэ буолуон сөп. Онно киһи бу туох кулиса кэннигэр оннук турар, онтон хайдах эрэ чэ Ганя киирээри гынна быһыылаах диэн. Инньэ гыннаҕа хайдах эрэ баттаҕын эмэһэтэ субаннык анньан кэбиһэр бу гынан баран сразу сыанаҕа атын киһи киирэн кэлэр. Ол атын киһи саҥалдьыйан киирэн кэлэр. Олох хайдах эрэ дьэ туттан-хаптан киирдэ даҕаны зал барыта били этэргэ дылы аччыктаабыт туох эрэ курдук киниэхэ курдук буолан хаалар. Дьэ туутуохтыыр дьэ уонна дьэ хаҥаран иҥэрэн кэпсээн-ипсээн ыллаан туойан киирин бардаҕына. Оо, кини олох хаһан даҕаны быар куустан олорботох киһи. Холор ол спектакльга оонньуур, онтон сыана фойеҕа туран буолар, тугу эрэ үөрэтэ сылдьар буолар, тугу эрэ гына сылдьар буолар. Онтукпут кэнники билбиппит Алампа айымньыларынан бэйэтэ. туох творческай композиция бэлэмнииһиллэр эбит. Оннук 200 композициялаах этэ. Ол композициятынан бу Саха сирин барытын кэрийбитэ. Алампа тылын өһүн дьиҥнээхтии дьоҥҥо тиэрдээри. Онон холобур бу ол саҕанааҕы кинини көрсүбүт эдэр дьоннор биһи буоллаҕа дии. Били олох суолугар театр диэн киһи тылынан кыайан кэпсээбэт, биир тылынан кыайан эппэт хайысхата буоллаҕа дии. Онно холобур биһиги хардыы оҥорорбутугар Эптуан Гаврил Гаврильевич син элбэх оҥорбут киһи. Кини уонна ол саҕанааҕы көлүөнэ артыыстар. Оо, барахан интириэһинэй киһи кэлэн бараахтаата. Маа хаҥаластар маладьыастар. Бэстээххэ туппут олоҥхолорун дьиэтин Гаврил Гаврильевич аатын сүктэрэллэр арсын. Онно тахсыахпыт сөп дуо. Ол курдук бара туруон наада, олох бара туруон наада. Уонна холобур кини олорбут олоҕо даҕаны сиэдэрэйэ бэрт. Макырдьаҕастарым уон куһутторум уһуйан кэбиспиттэрин Ондуруоһаба эмээххин курдук онолуйа туойдахпына, дьүлэй бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, табаахырап курдук таттаҕа. Онон холору биһиги Гаврил Гаврильевич аатыгар тэмэйэн билиишин наһаа сүгүрүйэбин. Дууһата, өйө-санаата, этэ-иһиинэ барыта олоҥхо этэ. Олоҥхо. Онон Гаврил Гаврильевич аата олох үйэттэн үйэтигэҕэ тухары Хаҕа диэн киһи баарын тухары, саха тыллаах баарын тухары, саха өйдөөх санаалаах баарын тухары олох куруук баар буолуо. Саха норуотугар олоҥхону бар дьоҥҥо тарҕаппыт Гаврил Гаврильевич Колесов сахаларга аҕалаатар аҕабыт олоҥхо нөҥүө тарҕанан бара туруохтун. Бүгүн кинолетопись биэриигэ биһиги сэһэргэстибит Гаврил Гаврильевич Колесовы кытта биир кэмҥэ үлэлээбит Анатолий Павлович Николаевы кытта.